Ar no sunim Allah. Ó Allah, tui mane bodottú nai, Allah, endilla ocántir mazé foijjí de, endilla mazé ocántir mazé cánti dibolla ehsán goré de Allah. Alaikum, hás gorí ó bazi ókkol, yián ekkán bicí zoruliya bídiyo. Ibá uggúa añdá manúic, ar uggúa zérfua. E zérfuattú maámaiyó Mog bagi aibíccor modé mari félaiyé, aijja 6 mac óiye. Te 6 mac aái baade eçé Kutufalong kemp 17 baade bolokor modé táke. Tóile e maiyafua uáre aijja duijjó de bóle ítarar farar uggúa fuaye 2 mac óiye, zoutuk diya noforér, tóile thiañ foicá diya noforér, maiyafuar kessú súro saman kinibálla, baade kessú hossuor kinibálla bóliyoré 20-35 házar uggúa thiañ súro dorhar óiye. Tóile ítara zubanot ítara hom farar de, ar ítara hoçiyá táke de, ar ítara mojbut de, ítara aiccé de hom aiccé óiye de, yiáno taráttu añára fusár loi, ítara muk zubani gán fúni sai. Allah, Allah, tui Rahman Rahim, Allah. Allah, tui Gaffar Zunub, Allah, tui Sattar Uyub, Allah, tui Hakim Hakim. Allah, meherbani gorí tui uza kala gorí raham gorsón, Allah, tar bekkún Allah. Ehsán gorí Allah, tui Allah, tui kuduroti tui Allah, Allah. Malik, ar to mane kiyó nai, Allah, tui hora baade Allah. Tarare Allah duniyar mazé, Allah duniyar mazé ahérat mazé dibálla Allah toufik dan gorók, ahérat duniyat dibálla toufik dan gorók. Allah bidecor bái ainore Allah ehsán gor, ó Allah tui ehsán gor Allah. Ó Malik, ar to kiyó nai Allah, tui hora baade. Allah tarar dilor mazé raham gorí, Allah raham dórai de Allah. Ó Allah tarar dilor mazé raham gorí de Allah. Ó Allah tarar raham gorí de Allah. Allah, dilore Allah, mosuk kolbore Allah, dilore Allah, bosori diyore Allah, tui ehsán gorí diyos na Allah. Allah, beci dua no sunim Allah. Ó Allah, tui mane bodottú nai, Allah, endilla ocántir mazé foijjí de, endilla mazé ocántir mazé cánti dibolla ehsán gorí de Allah. Tuáñttú ki óiye de, tuñí hon farar? Añí Rani farar, Bormar Rani farar, baade eçé zaga yián mazé 95 or mazé 95 bolokor mazé táki, añáttu honikiyá nai, baf maiyó nai, honikiyá nai, añí ekala, añáttu bái ainno nai, honikiyá nai, añáre honikiyá no saá, añí ekala góror mazé boi táki de, hone kessú hañsó gorí no fari, kessú gorí no fari, bái ainde honikiyá no saá añáre. Añár maáyo mori giyói, aijja 3-4 bosór ói maá mori giyói de. Te bafe osol ói giyói. Bafe matúr ói giyói, sóge no deké bafe. Te yíanolla bóli onoráttu ki saidde, añáre endilla góror mazé óru saidde ói egaza egaza. Tarfore mane ki, tuáñra tóile bafe zi duizon? Ji. Tuáñra femilir mazé duizon niri tóile? Accá. Te hoó, ki óiye de hoó. Añára femilir mazé duizon, añár bafe añdá ói giyói, osol ói giyói. Toi mane ki, añáre hénnan Allar waste. Toi tuáñre bidecor maincé zodi mobail loiyóre hotá hoitó sailé hotá hoi faribó né? Faribó. Toi mane tuáñre zodi engilla bidecor bái ainde modot goríbo, tóile tuáñre eçé maincé kol maribó. Toi kol marile ítarare buzáiyore, ítara fusár loile ziín hoó fare ín hobi. Tóile zasé ítara tuáñrare kessú zaá fare te modot goríbo. Toi modot goille tóile tuáñre hórot de félai faribó de no ni? Ji. Ji. Toi tuáñr mobail ó sai. Mobail, ibá óilde ítar mobail ó báiyain, ibá ítar maiyafua ibár átot táibo mobail ó. Toi onoráttu zodi kontek gorá fodde óile onorá kontek gorí faribá. Ar maiyafua ibáre oinno hotá, honó decóttu oinno hotá no hoibá. Modot zetará goríba ítara maiyafua ibár loi kontek gorí, zasa basa gorí, fusár tusár loiyóre hotá hoibá. Hás gorí oinno hotá no hoibá, meherbani gorí. Tuáñráttu mazorot sai añí. Hoi, bídiyo gánor mazé hámaha tuáñra no firaiyó. Ei manúic ibá óilde añdá manúic, ar zérfua ekala. Toi maámaiyó Mog bagiye mari félaiyé bóli. Te yíanolla bóli beca beci ferecanit. Ibáttu uggúa, bafottú uggúa mobail asé. Tóile zasé ei ze gura mobail ibá, ítarar loi kontek gorí sórasóri maiyafuar loi hotá hoi baade tuáñráttu ze 1 thiañ faro, 2 thiañ faro di faribá. Tóile mamu tuáñráttu kené de? Añí hanam ere bollokor mazé añí ekka hono ekka ham goitto zani bái. Añí adut mazuri giyói. Toi añí osol ói giyói, añár bos beci giyói. Toi hono mekka hono ekka hamai aní no fari, hamai hono surot hono nai o. Toi azar bái bak gori de, añí orot di félai no fari. Maa yó mori giyói. Toi maa zehón mori giyói, añí ehón hono hoto toijjom bekar mazé, bekul, beakulor mazé fori giyói. Toi añí bidecór báiyain ókkol beggúnore assalamu alaikum, salam. Toi onorá, toi onorár háte beggúnore aros gorí de ekkán gorí añár zat fobakka gorí lamai di félai faribálla. Ene hotá batarare zura gatare beggún thík óiye, añí di félai ni sasa mano kini no fari. Toi beci ocántir mazé fori giyói, ehón añáre zeén gorí faro, Allar waste ekkán gorí onorá saájjo gorí bóli añí beci acá gorí. Yián Allah bóli onorár hañsé gorí, ehón añí ói no sola. Añí beci bar kule nili no fari. Añí beci mazuri giyói, dukkót fori giyói, hostot fori giyói. Ehón zar bála ói, ehón gá to hók asé, hók añára adai gorí no fari. Zeén gorí faro, Allar waste ekkán zeén gorí faro onorá. Añí onorár hañsé aros gorí de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bazi ókkol, onorá zehón bidecót, Allaye onorá rahám gorouk. Onorá bidec zehón ki tuáñra añárar baf ma ókkol, buijjó ókkol, añáttu honikka nai de, bidecót giyé de, bidecót zai, añáttu honikka sára nai de, etolla baf ma ókkol, buijjó ókkol, to onorár hañsé añí aros gorí de. Añáre zeén gorí faro ekkán gorí, Allar waste ekkán gorí. Añár zar fobakka ekkán gorí lamai di félai fari man. Onorár kessú ekkán gorí sasa mana kina forte, Allah musibotot fori giyói. Onorár hañsé aros gorí de bazi ókkol. Ó baf ma ókkol. Añí hotá beci hoó fore, hoi no fari, añár matibar giyan nai, añáttu tema gorí ocántir mazé fori giyói. Toi añí onorár hañsé fari de dur, onorár hañsé aros gorí bazi ókkol. Ó baf ma ókkol. Bidecót, añáttu bidecót nai honikka, e decót honikka nai. Ó bazi, beci dukkór mazé. Añí yiántu zai, yiántu hái mari uikka zai no fari. Ehón musibotor mazé mozolum, añár dóilla uggwá mozolum, ar giyan añí 95. Ji. Borma hon farar murubbi? Bormar mazé Nemere Thai ji. Nemere Thai? Nemere Thai. Hon fara? Nemere Thai hoddúr or? Nemere Thai hote Amtol óite, e ze Goiminna fara, yián óilde Nemere Thai hoó. Ji. Te Nemere Thai de, iba Nemere Thai, te Nemere Thai mazé Rani fara hoó, Rani fara zai. Rani fara har góror dahare? Ar uggwá bosór góror dahare. Uggwá bosór góror dahare. Tará ho bái?